ta upo e lima o taulanga mo le sese. A whaianga sala se tasi lo na whaalongolongo i upo le tautonga o ia lava le molimau, pena vaai, pena iloa. A whaina te le taua e nofo sala lava ia. Pe a whaifo i e pa i atu se tasi se meleanga, po le tino mate o se manu o le vau waleanga, po le tino mate o se manu whanua waleanga, po le tino mate o se mea tutolo waleanga, ua lilo ia te ia, ona leanga ile o ia, ma ua nofo sala ai. Pe a whai e pa i atu i se mea o i le tangata e leanga ai, a o se mea leanga e leanga ai o ia, a ua lilo ia te ia, a iloa e ia, ona nofo sala ile o ia. A tautua fo i se tasi, ma le tautala whaale mawhauwhau i ona laungutu e whai se mea leanga, po o se mea lelei, o mea umau a tautala whaale mawhauwhau wa le tangata i le tautonga, ua lilo fo i a te ia, a iloa e ia, ona nofo sala ile o ia i se mea o ia mea. A o ina nofo sala o ia i se mea o ia mea, ia whaali mai e ia wanga sala o ia i lea mea. Na te au mai fo ia i o vala na taulanga mole se se ona o la nanga sala o ianga sala ai. O se manu fafine mai le lafu mamoe, o se tamai mamoe, po se tamai oti, e whai ma taulanga mole anga sala, e whai a fo i e le whai taulanga se tongi o la mo ia, ona o la nanga sala. Ale maua ia se tamai mamoe, ona au mai eile e ia ia Yehova ona o lona sese wa ianga salai, o le ulunga manutangi, o tama ilu pelua fua. O le tasi e whai mataulanga mo le anga sala, ma le tasi e whai mataulanga mo. Ona au mai eile i le whai taulanga, na te mua ia watu fo ile manu e whai mataulanga mo le anga sala. Ona ngangau e se ai lea o lona ulu, e awane i motu. Na te sausau ina atu fo inisi o le toto le taulanga mo le anga sala, i le tuo le fata whai taulanga, a o le toto ua totoe, na te tau i fo ai lalo o le fata whai taulanga, o le taulanga mo le anga sala lea. A o lona lua o manu na te whai ai le taulanga mo, e tusa ma le sauninga, e whai a fo i e le whai taulanga se tongi o la mo ia, o no lana anga sala ua ianga salai, o na wha mangalo i naile o ia. Ale mogo fo e yele ulunga manutangi, po tama i lupe lua fua. Ona au mai ei lea ele uanga sala o lana taulanga. O lona vaenga e se fulo le efo falao le lei, e whaima taulanga mo le anga sala. Awane i tu inatu i aini suau. Awane i tu inatu fo i aini pulu li panu. Awao le taulanga mo le anga sala lea. Ona au mai ei lea e ia i le whai taulanga. Ona lulu wai lea i le whai taulanga, lana lutanga. O lana whaamanatunga lea. Masusunu ai le fata whai taulanga. E pei o taulanga e whai le afi ia Yehova. O le taulanga mo le anga sala lea. E whai a fo i le whai taulanga se tongi ola mo ia ona o lana anga sala ua ia anga sala ai. I se mea o ia mea. Ona whaamangalo i nai lea o ia. O whalawa ua toe e whai lea ma le whai taulanga. E pei o le taulanga i mea e ai. Ua whetalai mai fo i Yehova ia Mose ua whape mai. A soli tu la fono e se tasi, ua nga sala fo i male se se i mea pa ia Yehova. Ona au mai ile e ia Yehova se mamoe po ai sao ona lelei, mai le lafu mamoe ona olona se se. I lou lava whaatatau i se keli ario. E tusa male se keli o le malu malu, e whaima taulanga mo le se se. Na te tau ia tu fo i ono le mea ua ianga salai i mea pa ia. Ma whao popo iai, e tu samalo na vaenga e lima. Ma watu ai i le whaitaulanga. E whaia fo i le whaitaulanga se tongi o la mo ia i le mamo e poa o le taulanga mo le se se. O na whaamangalo i naile o ia. A whai fo ianga sala se tasi. Ua whaia fo i se mea i le tusa mapoloa i ngā Yehova i mea uma i le tusa o na whai. E ui lava ina leiloa, e nofo sala lava ia, e ia te ia fo ila nanga sala.
Na te au mai foi I le faitaulanga se mamo e po e sao na le lei mai le lafu mamoi. E tusa ma lou lava whaatatau. E whai mataulanga mo le sese. Ona whai ai lea e le faitaulanga se tongi o la mo ia ona o le mea ua ia sese ai. Mana lei loa, ona whaamangalo I nai lea o ia. O le taulanga mo le sese lea, ua ia matua sese lava I luma o Yehova.